שלמה? אקעי, יא. אקעי, אקעי. גוט, היינט איז דער זעקס און צוואַנציקסטער יאנואר 2023. אין דער ראם פון Learn Yiddish and Yiddish Literature Online טרעפן מיר זיך היינט אין א באגעגעניש נומער, אויב איך געדענק, 232 אדער 233, איך בין נישט זיכער. יעדנפאלס געפינען זיך מיר נענטער צום סוף פון איבערלייענען, אנאליזירן און אנאליזירן זיידעס און אייניקלעך, און איך שלאג זיך מיט דער דעה, איר קענט דעם אויסדרוק זיך שלאגן מיט דער דעה? נחמה, מכירה את הביטוי? I'm knocking myself about an idea, or I'm I am discussing with myself what to do. Oh, זיך שלאגן מיט דער דעה. Like a געראנגל? Like a געראנגל? מיט דער דעה, נכון. שלמה, אתה מכיר את הביטוי? לא, לא, בבקשה תגיד את זה לאט, כי יש בזה עברית, אני רואה. אני לא שלאג זיך, אני נאבק מיט דער דעה, מיט דער דעה. מיט דער דעה, כן. עכשיו שאתה אומר את זה לאט, אני מבין. איך שלאָג זיך מיט דער דעה. ורה, את מכירה את הביטוי? מה? לא שומעים אותך. הקול אצלך. כן, הייתי ב mute, סליחה. אני לא מכירה, אבל הבנתי שאמרת. הבנת, אוקיי. אנחנו נספר בדיחה על הביטוי איך שלאָג זיך מיט דער דעה. יאנקל און אברמל טרעפן זיך אין גאס. און אברמל זעט, אז ביי יאנקלען איז אן אנגעלאפענער שווארצער אויג. כן? ליאנקל יש עין נפוחה שחורה. פרעגט אברמל יאנקלען, יאנקל, וואס איז געשען מיט דיר? ענטפערט אים יאנקל, איך האב זיך געשלאגן מיט דער דעה. זאגט אברמל, יאנקל, אז מען שלאגט זיך מיט דער דעה, האט מען א שווארצן אויג? זאגט יאנקל, נו יא, די דעה האט מיין ווייב. טוב. שלאג זיך מיט דער דעה, אני מתלבט בעברית. האם לקרוא מיד, להמשיך לקרוא זיידעס און אייניקלעך, או לגבי זיידעס און אייניקלעך, להסביר לכם את הביטוי אינטגרלע יידישקייט. מישהו מכיר את הביטוי הזה? נחמה? ניין, ניין, no, no, איך האב נישט געהערט וועגן דאס. שלמה, אתה מכיר לא. ביטוי בשם אינטגרלע יידישקייט? לא. לא. אני בכלל, זאת אומרת, כשאתה הולך איתי לענייני ספרות ביידיש, כן. אז אני טבולה ראזה. אז בשביל זה אתה בקבוצת הלימוד, ואם מה שאני מסביר עוזר לך, הרי זה הרווח שלך. אם זה עוזר לך. ורה, שמעת פעם מה זה? אני לא מכירה. אוקיי. אפשר דאס איז נישט צו איבערזעצן ווארט ביי ווארט, אבער ניין, ניין, ניין. ניין, או, או, אקעי. אויב אזוי, מיין איך, אז מיר וועלן אנהייבן מיט דעם, ווייל דאס איז פארבונדן מיט א סך ענינים און אויך מיט זיידעס און אייניקלעך פון גראדע. דניאל הגיע? לא. לא? לא. אוקיי. אז אנחנו מתחילים. דער מקור, the source, פֿון דעם אויסדרוק אינטעגראַלע ייִדישקייט, געפֿינען מיר אין דרײַ אָדער פֿיר מקורים, sources, פֿון ייִדישער דערציִונג אין צוואַנציקסטן יאָרהונדערט. און אויב איר געדענקט, אויך אין זיידעס און אייניקלעך דערציילט גראַדע וועגן פֿאַרשיידענע מאָדעלן פֿון ייִדישער דערציִונג אין ווילנע צווישן ביידע וועלט-מלחמות. ער דערציילט וועגן הירשל און וועגן שלוימעלע, וואָס לערנען אין אַ ישיבֿה אין קלעצק. דאָס איז איין מאָדעל פֿון דערציִונג בײַ ייִדן. אָבער ער דערציילט אויך גראַדע וועגן איציקל, וואָס לערנט זיך אין אַ ייִדישער שול, וואָס איז אין גאַנצן אָפּגעלאָנטשעט, מנותק פֿון ישיבֿות. איציקל דערציילט גראַדע קען נישט לייענען אין סידור, ער קען נישט לייענען העברעיִש, ער לערנט אין אַ ייִדישער שול, וווּ מע זינגט ייִדישע לידלעך און מע גייט שפּאַצירן אין דער נאַטור. דאָס איז אויך ייִדישע דערציִונג, אָבער גאָרנישט וואָס צו טאָן מיט ישיבֿות. דאָס הייסט, אַז אין, אין, אין ווילנע, צווישן ביידע וועלט-מלחמות, דערציילט גראַדע, אַז מיר האָבן שוין צוויי פֿאַרשיידענע מאָדעלן פֿון דערציִונג בײַ ייִדן. און ער דערמאָנט נאָך אַ מאָדעל, וואָס איז אַ נעגאַטיווער מאָדעל. און דאָס איז בית מדרש ישן, וואָס איז דער צענטער פֿון דער דערציילונג, אַ בית מדרש, וואָס שטייט ליידיק, וואָס מענטשן, וואָס זיצן דאָרטן, קענען נישט לערנען, אָבער די אַלמערס, די שאַפֿעס, וווּ ביכער זענען פֿאַרשלאָסן אויף שליסלען, דאָרטן געפֿינט זיך די ליטעראַטור פֿון ייִדישער, פֿון דערציִונג בײַ ייִדן, וואָס קיינער, חוץ שלוימעלע און הירשל, קענען נישט לייענען. דאָס הייסט, אין, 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 אין גראַדע אין, אין זיידעס און אייניקלעך האָבן מיר אין דער אמתן דרײַ מאָדעלן וועגן פֿון ייִדישער, פֿון דערציִונג בײַ ייִדן, וועגן וועלכע גראַדע דערמאָנט. און איצט, די פֿראַגע איז, וואָס פֿאַר אַ מאָדעלן פֿון ייִדישער דערציִונג האָבן מיר אין אונדזער צײַט אין צוואַנציקסטן יאָרהונדערט, און וואָס הייסט אינטעגראַלע ייִדישקייט ווי אַ מאָדעל פֿון דערציִונג בײַ ייִדן? איך קען אײַך נישט, איך, איך, איך טאָר אײַך נישט פֿרעגן, וואָס פֿאַר אַ מאָדעל פֿון אינטעגראַלער ייִדישקייט איר קענט, ווײַל מיר האָבן נאָך נישט דערקלערט, וואָס איז אינטעגראַלע ייִדישקייט און צי איז פֿאַראַן אַזאַ מאָדעל פֿון דערציִונג. דאָס וואָרט אינטעגראַל, כן? פון integration אין ענגליש, integration אדער אויף אידיש אינטעגראלע דערציאונג, מיינט לויט דעם ווארט אינטעגראל אז אלץ וואס האט צו טון מיט אידישקייט איז א טייל פון דער דערציאונג. פרעג איך אייך, איר אלע, נחמה, שלמה און ווערא, צי קענט איר אין אייער לעבן א סיסטעם, א שיטה פון אינטעגראלער יידישער דערציאונג, וואו אלץ וואס האט צו טון מיט יידישקייט איז א טייל פון אט דעם סיסטעם פון דערציאונג ביי יידן? נחמה. דא אין טאראנטא מיר האבן א תלמוד תורה און זיי אוודאי לערנען תורה און דאס איז נישט אינטעגראלע אידישע דערציאונג, ווייל אין דער תלמוד תורה, כן, לערנט מען נישט אידישע ליטעראטור, אין דער תלמוד תורה לערנט מען נישט געשיכטע, כן. זיי לערנען דרך ארץ און אביסל וועגן ווי מען קען לערנען די קינדער ethics or morals, ווי צו געפירן זיך, איך און זיי לערנען English און mathematics. ענגליש און mathematics האט גארנישט וואס צו טון מיט אידישער דערציאונג. Okay, so איך פארשטיי נישט וואס איר מיינט. באלד וועל איך דערקלערן. אבער דעם ביישפיל וואס איר האט געגעבן איז א פארציאלער ביישפיל, א טיילווייזער ביישפיל פון דערציאונג ביי אידן. ווייל אין דער תלמוד תורה לערנט מען נישט העברעאישע ליטעראטור, דאס איז אויך א טייל פון אידישקייט, מען לערנט נישט אידישע ליטעראטור, דאס איז אויך א טייל פון אידישקייט. שלמה, האם אתה מכיר מודל של חינוך אינטגרלי, שיטה של חינוך אינטגרלי שלוקחת בחשבון במוסד אחד את כל מקצועות היהדות? כן. אני חושב שאני למדתי במקום כזה, אני למדתי בישיבה תיכונית. כן. אז למדתי תלמוד במתכונת של ישיבה, כן. ולמדתי את יתר המקצועות במתכונת של תיכון, זאת אומרת, למדתי תנ"ך ולמדתי דינים, ולמדתי, אני כבר לא זוכר, אבל כן. כן. האם למדת במסגרת הזאת, שאתה מוכן לכנות אותה מסגרת חינוכית אינטגרלית, רגע, האם למדת היסטוריה יהודית? כן, זה היה בתוכנית הלימודים הכללית גם. האם למדת ספרות יידיש? לא. האם ספרות יידיש זה חלק של מדעי יהדות? כן, אבל אני לא למדתי. אוקיי, אז זה מה שאני מנסה להגיד, שגם איפה שאתה למדת, שהוא מודל שמתקרב באמת למה שאתה מרגיש כמודל אינטגרלי, היו מקצועות, גם לא למדת ספרות עברית. ספרות עברית למדתי. בוודאי שלמדתי, אני למדתי לבחינות בגרות, אז אחד המקצועות היה ספרות עברית. יפה, אז מה שהיה חסר בינתיים, זה רק יידיש. לשון וספרות יידיש, נכון. שכולנו מסכימים שהם חלק של מדעי היהדות, ואינני יודע אם היו עוד גורמים עוד מקצועות, אבל 750 שנה של תרבות יידיש לא היו חלק מתוכנית הלימודים אצלך, אם כי היא מתקרבת, ואני מסכים, יותר לאותו מודל של חינוך אינטגרלי שהיה בכל זאת חסר. ורה, האם את למדת או מכירה מודל של חינוך יהודי אינטגרלי? ורה? אני, בכלל, ההשכלה שלי מדינה איפה שעניין של יהדות היה לא מקובל בכלל. את מדברת על רוסיה. מה? את מדברת על רוסיה. כן. אז בוודאי שלא למדתי. אני יודעת שבן שלי למד באוניברסיטה העברית. אבל הוא לא למד יידיש. כן, אבל אני מדבר עלייך כרגע. ברוסיה כולנו נסכים שמה שיהודים למדו שקשורים אם בכלל ליהדות, זה היה על פי אידיאולוגיה קומוניסטית, זה נכון? נכון. אמא שלי למדה בבית ספר יהודי, אבל זה היה בשנות 20. כן, זאת אומרת שחינוך יהודי אינטגרלי לא יכול להיות כתוצאה של גישה אידיאולוגית לחינוך. זאת אומרת, חינוך יהודי אינטגרלי שעוד מעט... תגידי לי, אני אפסיק, אני ארד. מה אתה אומר, שלמה? הוא בטלפון. סליחה? הוא רד בטלפון. הוא לא סגר את המיקרופון, לא סגר, בגלל זה אנחנו... כן, לא, זה מפריע, כי אנחנו לא יכולים בשני ערוצים לדבר. ובכן, עכשיו אני שואל את עצמי, האם אני מכיר מבנה של חינוך יהודי שאפשר לקרוא לו אינטגרלי? לפני שאני עונה, התשובה היא כן, אבל לפני שאני עונה למה ואיך, אני רוצה לדבר, אני רוצה לדבר מי השתמש בחינוך היהודי במאה ה-20 במונח חינוך יהודי אינטגרלי. הראשון שאני מכיר, והוא כנראה באמת הראשון, שבגישתו לחינוך היהודי בכלל השתמש במונח חינוך יהודי אינטגרלי, זאת אומרת, חינוך איפה שכל מקצועות היהדות, כל מקצועות, בלי יוצאים מן הכלל, נחשבים כמקצועות שצריכים להיות בתוכנית הלימודים של אנשים צעירים. האיש הזה שמו אברהם גולומב. אני לא חושב שאי פעם הזכרתי בקבוצה שלנו את השם, אבל אתם תשמעו את השם הזה יותר ויותר בעתיד הקרוב. וכל כך למה? ווײַל דער נאָמען אברהם גולומב וועט זײַן אַ טייל פֿון דעם דאָקטאָראַט, וואָס בעלאַ טראַכטענבערג גייט שרײַבן. בעלאַ טראַכטענבערג גייט שרײַבן אַ דאָקטאָראַט וועגן דער דערציִונג אין ייִדישע שולן אין פּוילן און רוסלאַנד. און אַבֿרהם גאָלאָמב איז איינער פֿון די סײַ אידעאָלאָגן, דערציִונגס-אידעאָלאָגן פֿון אינטעגראַלער ייִדישקייט און סײַ איינער פֿון די לערער און אָנפֿירער פֿון אַזוינע אַנשטאַלטן. אַבֿרהם גאָלאָמב אין צוואַנציקסטן יאָרהונדערט איז געווען, אויב איך האָב נישט קיין טעות, אַ דירעקטאָר פֿון אַ ייִדישער שול אין מעקסיקאָ. ער איז געווען אַ לערער און אַ דירעקטאָר פֿון אַ דערציִונגס-אַנשטאַלט אין מדינת ישראל אין בן שמן. איך בין נישט זיכער צו אין מדינת ישראל אָדער פֿאַר דער מדינה. און ער איז געווען אַ מחבר פֿון אַרום אַכט ביכער אויף ייִדיש וועגן ייִדישער וועגן ייִדישער אינטעגראַלער דערציִונג. אַלע אָט די ביכער האָב איך אויפֿגעקליבן במשך די יאָרן, און איך האָב זיי געגעבן בעלאַ טראַכטענבערג לעצטנס פֿאַר איר דאָקטאָראַט. און בעלאַ האָט מיר געשריבן, אַז זי וועט איבערלייענען אָט די ביכער און וועט אַרײַנפֿירן אַבֿרהם גאָלאָמבס צוגאַנג צו אינטעגראַלער ייִדישקייט, צו דער אינטעגראַלער דערציִונג, ייִדישער דערציִונג, אין איר דאָקטאָראַט. פֿון וואַנען, קענט איר מיר פֿרעגן, קען איך די שריפֿטן פֿון אַבֿרהם גאָלאָמב? און פֿון ווען אָן האָב איך זיך באַקאַנט מיט זײַנע שריפֿטן און זײַן אָנטייל אין דער, אין דעם צוגאַנג צו ייִדישער אינטעגראַלער דערציִונג? וועל איך אײַך זאָגן. דער ברודער פֿון מײַן זיידן, מיט וועלכן איך האָב געלעבט אין בוענאָס-אײַרעס, מײַן זיידע און מײַן באָבע האָבן געלעבט צוזאַמען מיט אונדז אין שטוב. דער ברודער פֿון מײַן זיידן, מײַן עלטער-פֿעטער, צבי שווארץ האט געגרינדעט אין יאר 1942 א צייטשריפט מיטן נאמען שריפטן אין בוענאס איירעס, א צייטשריפט וואס פלעגט ערשיינען דריי מאל א יאר, אלע פיר מאנאטן, מיטן נאמען שריפטן. אט דער צייטשריפט איז ערשינען אין בוענאס איירעס במשך 30 יאר, פון 1942 און ביז 1972. דער נאמען פון אט דעם צייטשריפט שריפטן האט געהאט א אונטערטיטל, א subtitle. אין דעם subtitle איז געווען געשריבן שריפטן א פערטל יאר זשורנאל. פֿאַר אינטעגראַלער ייִדישקייט. כ'וועל נישט אַרײַנגיין אין דער געשיכטע פֿון צײַטשריפֿט, אָבער וואָס מיינט אַ צײַטשריפֿט פֿאַר אינטעגראַלער ייִדישקייט? און איך דערקלער אין דעם סובטיטל, אין דעם אונטערטיטל, נאָך דעם ווי ס'איז געווען געשריבן אַ צײַטשריפֿט פֿאַר אינטעגראַלער ייִדישקייט, דער דער זעלבער באַגריף, וואָס אַבֿרהם גאָלאָמב האָט געניצט, איז געווען געשריבן צבי שוואַרץ, דער הויפּט-רעדאַקטאָר, און עס זענען געווען אָנגעשריבן צוויי נעמען פֿון סוברעדאַקטאָרן, וואָס האָבן געהאָלפֿן און אינספּירירט צבי שוואַרץ אַרויסצוגעבן שריפֿטן. געהילף-רעדאַקטאָרן זענען געווען אַבֿרהם גאָלאָמב און ישׂראל יעפֿרויקין. פֿון דעם פֿאַרשטיי איך, אַז אַבֿרהם גאָלאָמב איז געווען באַפֿרײַנדעט מיט מײַן עלטער-פֿעטער צבי שוואַרץ, און אַז צבי שוואַרץ האָט אַדאָפּטירט דעם באַגריף אינטעגראַלע ייִדישקייט פֿון אַבֿרהם גאָלאָמב. ישׂראל יעפֿרויקין איז געווען אויך אַן, אַ ייִד, אַן אינטעלעקטואַל פֿון פֿראַנקרײַך, אַ וויכטיקער טוער, קולטור-טוער אין פֿראַנקרײַך, וואָס אין אַ באַשטימטער צײַט האָט ער געלעבט אין אורוגוויי און אינטערעסאַנט, ווי אַזוי אין דער געשיכטע געשען ניסים. ווען איך האָב געשריבן מײַן דאָקטאָראַט, האָט דער קרן קיימת לישראל מיר געגעבן אַ פּרײַז אויפֿן נאָמען פֿון ישׂראל יעפֿרויקין. מיט יאָרן צוריק, ווען איך בין געווען אין לאָס-אַנדזשעלעס, האָב איך דאָרטן געטראָפֿן די פֿרוי פֿון אַבֿרהם גאָלאָמב. און איך האָב געפּרוּווט אינטערוויויִרן איר וועגן אַבֿרהם גאָלאָמב, וואָס האָט שוין דעמאָלט נישט געלעבט. בסיכום, רעזומירנדיק, דער באַגריף אינטעגראַלע ייִדישקייט, ווי עס זעט אויס, איז אַ באַגריף, וואָס קומט פֿון אַבֿרהם גאָלאָמב. און איצט וויל איך דעפֿינירן, וואָס אָט דער באַגריף מיינט. אין ייִדישער דערציִונג טענהט מן־הסתּם אַבֿרהם גאָלאָמב, ווען מיר ווילן דערציִען אַ יונגן תּלמיד, וואָס ייִדישקייט מיינט, קענען מיר נישט לערנען מיט אים נאָר איין אַספּעקט פֿון אַ קולטור בײַ ייִדן, וואָס האָט מער ווי 3200 יאָר. דאָס הייסט, כּדי מיר זאָלן דערציִען אַ ייִד הײַנט צו טאָג, וועט עס זײַן נישט ערנסט אים לערנען נאָר אַ טייל פֿון זײַן ייִדישער ירושה. עס איז נישט גענוג מיר זאלן אים לערנען דאס וואס מען לערנט אין א ישיבה, עס איז נישט גענוג מיר זאלן מיט אים לערנען דאס וואס מען לערנט אין שולן ביי אידן וואס זענען נישט רעליגיעז, דאס איז אויך א טייל פון דער אידישער קולטור-געשיכטע. עס איז נישט גענוג מיר זאלן אים לערנען נאר העברעיש, עס איז נישט גענוג מיר זאלן אים לערנען נאר אידיש, אבער אט די אלע צוגאנגען עקזיסטירן אין דער געשיכטע פון דער פון דער דערציאונג ביי אידן. אין דער אידישער דערציאונג פון צוואנציגסטן יארהונדערט האבן מיר פאליטישע צוגאנגען צו דערציאונג און נישט אינטעגראלע צוגאנגען צו דערציאונג ביי אידן. שלמה, מה אתה אומר על מה שאמרתי עד עכשיו? אני אומר שאלה דברים חדשים לי, שלא ידעתי עליהם קודם, כן. ואני מקשיב לך בשקיקה. נחמה, מה את אומרת על מה שאמרתי עד עכשיו? דא אין טאראנטא מיר האבן פארשידענע שולן, א תלמוד תורה, ביאליק טאגשול, א Reformed שול, חבד, אפשר די פארשידענע, און מיר זענען שטאלץ אז מיר קענען, מיר האבן אזא choices, ברירות, אבער ווען ווען א קינד גייט צו די שול און און אדער די שול, עס איז עס איז גוט פאר פאר דאס, אבער עס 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 איז ליידיג עפעס, עס איז גוט און עס איז עס איז עס איז גוט מיט מיט it's good on one hand, but there's something missing on the other hand. דאס הייסט, איר זאגט, עס איז גוט און עס איז שלעכט. און און די די מאמע טאטע זאגן, לאז דאס קינד צו רו, ער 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 אדער זי האט גענוג וואס צו שטודירן מיט מיט די אלע subjects. מיט So yeah. די טאטע מאמע זאגן, don't put a burden, an additional burden on the little child. יא, יא. Okay, אבער אזוי ווי טאטע מאמע זענען נישט קיין educators, they are completely wrong, in my opinion, from a Jewish point of view. Why? Because in Toronto and in America and in every part of the world, you are educating partisan Jews. You are educating a generation who will be in conflict with other parts of his generation, because every student from different schools will be in a conflict, in a cultural conflict with the students of other systems of Jewish education. What you are fostering is a conflictual Jewish nation. ורה, מה את אומרת על מה שאני אומר ומה ששלמה אומר, מה שנחמה אומר? הכל חדש בשבילי ומעניין מאוד. אני רוצה הכל להוסיף משהו. רגע, רגע, רגע. ורה, אני רוצה להבין עד הסוף. הכל חדש בשבילך, אבל מה התגובה שלך? לדעתי... מה זה אומר לך? האם Jewish education עד היום, כפי שתיארנו אותה, זה מה שצריך להיות או לא? אני חושבת שכן. אני חושבת שליהודים, לפחות במדינת ישראל, זה מועיל מאוד. וזה מה מועיל? צריך מה מועיל? Jewish שיהיה compartmentalization של מקצועות וכל אדם ילמד רק חלק מיהדותו? לא, לימוד אינטגרלי, לימוד אז תגיד אינטגרלי. את השם. אבל האם יש לימוד אינטגרלי? זו עכשיו השאלה, אני חוזר לשאלה הראשונה. שלמה רצה להוסיף, כן, שלמה. כן, עכשיו, אחרי שאתה מדבר, אני חשבתי לעצמי, איך זה שבאמת נשמטה היידיש מהחינוך, מה curriculum שלי? בגלל, לא בגלל הישיבה שלך, אלא בגלל השיטה הלא אינטגרלית, בגלל הקונפליקטואליות. לא, אלה לא, לא, בעד לא. חלק של החינוך ואלה בעד חלק אחר, ואז הם רבים ביניהם. כן, שלמה. ההסבר שלי, תראה, אני למדתי עוד לפני שמשרד החינוך התערב מאוד בתכנים. כן. ואני חושב שהסיבה לכך שאילו היו מחליטים ללמוד יידיש, היה צריך גם ללמוד לדינו. ודאי. זה כנראה היה יותר מדי. אין דבר יותר מדי בתרבות של 3,200 שנה. עצם העובדה שאנחנו יהודים, אנחנו צריכים לשאת על גבינו יותר מדי. אז מה? אז בגלל זה נוותר על חלק מזהותנו? לא, אבל אתה צריך לדעת שיש מערכת שעות שאתה צריך ללמוד בתלמוד, ואתה צריך ללמוד בה את כל הלימודים התיכוניים כדי לגשת לתעודת בגרות. מה שאתה אומר לי זה שיש סולם עדיפויות, ובסולם הזה נופלים החוצה חלקים של הזהות היהודית, של תולדות תרבות היהודים. זה מה שאתה אומר לי. היטבת לנסח את זה. אוקיי. אוקיי, עכשיו אני אנסה לענות על השאלה הראשונה שלי. אגב, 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 הרשה לי להפסיק אותך, דניאל נכנס לפני כחצי שעה או משהו כזה. שלום דניאל, למה אתה לא מודיע? אנחנו צריכים להתחשב בכל מי שנמצא, ואם אתה לא מודיע שאתה נמצא, אז אני לא מדבר גם אליך. כן. אתם לא נותנים לי לדבר, אז מה אני עושה? אז תגיע בזמן, אז תוכל לדבר. אוקיי. לא, אבל ברצינות, אני מסכים עם שלמה, מסכים, כלומר, זה נכון, למה דווקא ספרות יידיש ולא לדינו ולא אני לא יודע מהעולם המערבי או משהו כזה. אוקיי, התשובה, אני אשלים, לאור ההערה שלך, דניאל, אני אשלים את התשובה לשאלה הזאת. למה דווקא? אני אגיד לכם למה דווקא. מכיוון שבתולדות הסכסוך בין יהודים, ההתנגדות ליידיש זה לא מהיום. כשאתם קוראים, אני לא זוכר, אני כבר מרוב שאנחנו בקבוצת לימוד 3 שנים כמעט, האם אנחנו קראנו במשך השנים את י"ל פרץ מוניש? מישהו זוכר? שלמה? שלמה? שלמה, אני שואל. אני לא יכול לדבר עכשיו, אני בשיעור זום. לא, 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 אני לא בא אליך בטענות, אני רק רוצה להפסיק את השיחה. כן, נחמה, האם את זוכרת שקראנו את הפואמה מוניש של פרץ? איך בין נישט געווען אוקיי. ורה, גם את לא זוכרת, נכון? לא, בזמני לא קראתי. לא קראנו. שלמה, בזמנך קראנו את מוני של פרץ? בוודאי. זהו. אז כבר אצל פרץ, י"ל פרץ, ב-1980, סליחה, ב-1888, רבותיי, תזכרו את השנה, 1888, במאה ה-19, כותב פרץ על יידיש, שזוהי שפה, הוא לא אומר את זה כדעתו, אלא מוני פרץ שרייבט, ער גיט איבער דאס וואס מען קלערט וועגן אידיש אין 1888, און ער זאגט, אידיש איז אזוי ווי סם, סם מוות, סם מוות. דאס איז א שפראך וואו מען קען נישט ארויסזאגן זאכן וועגן ליבע. דאס איז א שפראך וואס איז נישט גענוג כדי זיך אויסצודריקן. ההסתייגות מיידיש בתולדות היהודים לא מתחילה במאה ה-20. ולכן, זה שיידיש נפל מהקוריקולום של כמה שיטות חינוך יהודי, יש לזה זקן ארוך, מתוך חוסר הבנה על חשיבות לשון וספרות יידיש במאה ה-19, שזה הייתה, דאָס איז געווען די שפּראַך פֿון פֿאָלק. און ווען שפּעטער מענדעלע, שלום עליכם און פרץ האָבן געדרוקט דאָס, וואָס זיי האָבן געשריבן אויף יידיש, איז עס געוואָרן אַ קולטור-שפּראַך, אַ קולטור-ליטעראַטור. און ביז היינט, אפילו אין מדינת ישראל, ווייסט מען נישט וועגן דעם. דער קאָנפֿליקט פֿון 19. יאָרהונדערט קעגן יידיש עקזיסטירט ביז היינט צוליב איגנאָראַנץ. כן. און איצט וויל איך ענטפֿערן אויף דער פֿראַגע, צי עקזיסטירט אין 20. יאָרהונדערט, צי עקזיסטירן מאָדעלן פֿון אינטעגראַלער דערציִונג בײַ ייִדן. ווען איך האָב געפֿרעגט די פֿראַגע הײַנט בײַם אָנהייב, קיינער פֿון אײַך האָט נישט געקענט געבן אַ בײַשפּיל, ווײַל עס אין אײַער ביאָגראַפֿיע האָט טאַקע נישט עקזיסטירט אַזאַ מאָדעל. אַפֿילו נישט בײַ שלמה, וואָס האָט געלערנט אין מאָדעלן, וואָס זענען נאָענט, אָבער נישט אינטעגראַל ממש. אויך נישט בײַ נחמן, וווּ אין טאָראָנטאָ האָבן מיר די פּאָליטישע ריכטונגען, וואָס יעדער איינער האָט איר אייגענע שול. און זיכער נישט בײַ וועראַן, וווּ אין מאָסקווע, צוליב דער קאָמוניסטישער אידעאָלאָגיע, וועט זיכער נישט זײַן און איז זיכער נישט געווען קיין אינטעגראַלע דערציִונג בײַ ייִדן. דניאל, האם אתה מכיר מודל של חינוך יהודי אינטגרלי איפה שכל מקצועות מדעי היהדות הם חלק של אותה שיטה, כן. בצרפת זה מה שיש, בתי ספר יהודים, כאילו דתיים. למשל, תן דוגמה של בית ספר יהודי איפה שיש חינוך יהודי אינטגרלי. בצרפת יש בתי ספר יהודים דתיים כמובן, אבל בכל זאת יש חינוך אינטגרלי, יהודי, כמובן עם עוד מקצועות. לא, לא, אתה כנראה לא היית, המונח אינטגרלי, תן לי דוגמה של בית ספר שאתה קורא לו עם חינוך אינטגרלי בצרפת. אני אומר, בצרפת הבתי ספר יהודים לומדים לא, לא, לא בתי ספר, דוגמה של בית ספר אחד, דוגמה קונקרטית, איפה שלומדים לשון עברית, לשון יידיש, ספרות יידיש, היסטוריה יהודית, כל המקצועות של מדעי יהדות. אתה יכול לתת לי שם של בית ספר כזה? בית ספר עקיבא בסטרסבורג, אוקיי. לומדים כל הדברים האלה חוץ מיידיש, נכון? חוץ מיידיש. אבל אז למה? רגע, ובכן, אנחנו מגיעים לאותה דוגמה מקבילה למה ששלמה אמר. ברגע שתרבות של 750 שנה בדפוס ו1,000 שנה של דיבור אצל היהודים איננה חלק של אותו בית ספר, הוא לא יכול להיקרא אינטגרלי, מכיוון שהמילה אינטגרלי אומרת שתרבות היהודים במשך 3,200 שנה בבית ספר אינטגרלי לוקחים בחשבון את כל תחומי מדעי היהדות. הרי לא תוכל להגיד שתרבות יידיש וספרותה הם אינם חלק של התרבות היהודית. אבל יש לי שאלה, האם האנשים ממקור, מפולין, לא משנה, שהגיעו בישראל, בצרפת, באירופה, לא משנה, האם הם מעוניינים, הם היו מעוניינים בתרבות שלהם? נדמה לי שזה לא כזה ברור, נדמה לי שהם עצמם לא, זה לא רק גזענות כאילו מהאלה שקיבלו אותם, אלא נדמה לי שגם הם רצו סוג של אסימילציה, איך קוראים את זה? הבנתי, אסימילציה, לא, אבל אני לא שאלתי את זה, אני שאלתי האם אתה מכיר איפה שאתה גרת, איפה שאתה גר, חינוך יהודי אינטגרלי. עד עכשיו אתה לא מכיר, ועכשיו אני אנסה להסביר, אני כן מכיר. ועכשיו אני מגיע לתשובה שלי, ששאלתי את כולכם. שאלתי את כולכם, איך האָב אײַך אַלעמען געפֿרעגט, צי קענט איר אַ סיסטעם פֿון אינטעגראַלער דערציִונג בײַ ייִדן און איר האָט נישט געקענט געבן קיין בײַשפּיל. איך קען, און וועגן דעם וועלן מיר איצטער רעדן אין קורצן. ערשטנס האָבן מיר געזאָגט, אַז אברהם גאָלאָמב איז דער, וואָס האָט אָנגעהויבן רעדן און שרײַבן אין זײַנע ביכער וועגן ייִדישער דערציִונג, וועגן אינטעגראַלער ייִדישער דערציִונג. דערנאָך האָב איך דערמאָנט דעם זשורנאַל שריפֿטן אין בוענאָס-אײַרעס, וואָס במשך 30 יאָר האָט אין דעם אונטערטיטל פֿון זײַן נאָמען, ס'איז געווען געשריבן שריפֿטן, אַ פֿערטל יאָר שריפֿט פֿאַר אינטעגראַלער ייִדישקייט. און אין אָט דעם זשורנאַל שריפֿטן במשך 30 יאָר, אַלע 4 מאָנאַטן, איז דערשינען אַ נומער פֿון אַרום 80 זײַטן, וואָס איז געווען dedicated, ווי זאָגט מען אויף ייִדיש dedicated, וואָס איז געווען איבערגעגעבן? איבערגעגעבן צו איינעם פֿון די געביטן פֿון מדעי היהדות. ס'איז דערשינען אַ נומער וועגן חסידות, ס'איז דערשינען אַ נומער וועגן ייִדישער געשיכטע, ס'איז דערשינען אַ נומער וועגן רש"י, ס'איז דערשינען אַ נומער וועגן ייִדישער ליטעראַטור, און אַזוי ווײַטער און אַזוי ווײַטער במשך 30 יאָר. דאָס הייסט, דער זשורנאַל שריפֿטן איז געווען דאָס, וואָס מיר קענען פֿון אַמעריקע, אַ Reader Digest פֿון קולטור בײַ ייִדן. גם לדינו? זו שאלה שאני צריך לבדוק. אני הרי, הטרגדיה האישית שלי, מכיוון שצבי שוורץ העורך והמייסד, נפטר כשהייתי בן 3, ואני הכרתי אותו, ואשתו לאה שוורץ המשיכה עד 1972. כאשר היא נפטרה, אני ניסיתי להשיג את מאות הגיליונות שהופיעו. ואני לא אכנס לפרטים, אבל לא הצלחתי לרשת את הירושה החשובה הזאת כקרוב הכי קרוב של מייסד שריפטן. ויש לי בבית רק גיליונות בודדים, ולא עד היום, אני עוד אעשה את זה אם אוכל, לא מסוגל לעבור על כל הגיליונות כדי לבדוק, לענות לשאלה שלך. אבל אני כן יכול להגיד שבאופן כללי זאת הייתה המגמה, ותעיד תת הכותרת, אַ פֿערטל־יאָרשריפֿט פֿאַר אינטעגראַלער ייִדישקייט, ויעיד העובדה שאברהם גולומב היה עורך נלווה, וזה מופיע על השער של שריפטן. כן? עכשיו אני עונה, כן, נחמה? איך וויל, ווער האָט דאָס געלייענט? אַ לערער, אַ פּעדאַגאָג? נחמה, your questions, you are complaining that you have only questions. No, I'm just trying to think who would read like I am it's trying like to answer. Let me answer. Okay. First of all, I say that your questions are very fructiferous and they help me to explain what we are talking about. אויב איר ווילט וויסן, און דאָס איז אַ וויכטיקע פֿראַגע, במשך 30 יאָר פֿרעגט נחמה, ווער בכלל האָט געוווּסט וועגן שריפֿטן? ווער האָט געוווּסט וועגן שריפֿטן אין אַרגענטינע, אין בוענאָס איירעס? און צי האָט מען געוווּסט וועגן שריפֿטן אין אויסלאַנד? נכון, נחמה? יאָ. Okay, מײַן ענטפֿער איז, אין אַלגעמיין ענטפֿער איך און דערנאָך וועל איך ענטפֿערן פּרטימדיק. אין דער נאַציאָנאַלער ביבליאָטעק אין ירושלים, אין דעם אַרכיוו פֿון דער נאַציאָנאַלער ביבליאָטעק אין ירושלים, געפֿינט זיך טיילווײַז דער אַרכיוו פֿון זשורנאַל שריפֿטן. אַ טייל פֿון אָט דעם אַרכיוו איז איבערגעגעבן געוואָרן אין דער נאַציאָנאַלער ביבליאָטעק. און דאָרטן קען מען געפֿינען בריוו, אַ בריוו־אויסטויש מיט אַבאָנענטן פֿון שריפֿטן אין אורוגוויי, אין אויסלאַנד, אין דער פּראָווינץ אין אַרגענטינע. מע קען זיך אויסלערנען פֿון דעם אַרכיוו, פֿון די טיילן, ווײַל נישט דער גאַנצער אַרכיוו איז דערגאַנגען. טיילן געפֿינען זיך אויך בײַ מיר אין שטוב, און איך וועל זיי איבערגעבן אין דער נאַציאָנאַלער ביבליאָטעק. און איצטער דער אַלגעמיינער ענטפֿער איז, אַז במשך 30 יאָר איז שריפֿטן געווען אַ מין Reader Digest, וואָס איז געווען באַקאַנט אין דער גאַנצער וועלט. און וואָס איז געווען אין אָט דעם זשורנאַל? איך וויל נישט אַרײַנגיין אין פּרטים, אָבער דער אונטערטיטל אַ זשורנאַל פֿאַר אינטעגראַלער ייִדישקייט איז אמת. ער האָט זיך פֿאַרנומען מיט אַלע געביטן פֿון יודאַיסטיק. למשל, אין די פּאָר נומערן, וואָס איך האָב אָפּגעראַטעוועט בײַ מיר אין מײַן ביבליאָטעק, וועט איר געפֿינען אַרטיקלען וועגן רב אריה לעווין אין ירושלים, און מיר האָבן שוין אַמאָל גערעדט וועגן רב אריה לעווין, רב האסירים במדינת ישראל. און איר וועט געפֿינען אַרטיקלען אויך וועגן צבי שוואַרץ, דער גרינדער פֿון שריפֿטן, און זײַן צוגאַנג צו אינטעגראַלער ייִדישקייט. איר טאָרט נישט פֿאַרגעסן, אַז צבי און לאה שוואַרץ, מײַנע עלטער-פֿעטערס, האָבן געלעבט אין וואַרשע אַרום 16 יאָר, פֿון 1921 און ביז 1937, ווען צבי שוואַרץ האָט פֿאַרשטאַנען, אַז דער אומקום בײַ די נאַציס דערנענטערט זיך, און זיי זײַנען אַנטלאָפֿן פֿון וואַרשע קיין אַרגענטינע. און זיי האָבן געבראַכט אין זייער הויז אין אַרגענטינע, וואָס איז געווען 400 מעטער פֿון מײַן שטוב אין בוענאָס איירעס, זיי האָבן געבראַכט זייער גאַנצער ביבליאָטעק, וואָס דאָרטן זענען געווען נישט נאָר ביכער, נאָר אויך זשורנאַלן. און אין זייער שטוב אין בוענאָס איירעס האָב איך געפֿונען, ווען איך בין געקומען צו זיי, אַ צימערל פֿול מיט זשורנאַלן, וואָס זענען דערשינען צווישן ביידע וועלט-מלחמות אין וואַרשע און אין אַנדערע ערטער אין מזרח-אייראָפּע. אין זייער שלאָפֿצימער זענען געווען פֿולע מדפים, ווי זאָגט מען מדפים אויף ייִדיש? אַ גאַנצע ביבליאָטעק מיט ביכער, וואָס זיי האָבן געבראַכט פֿון וואַרשע. און פֿון אָט די ביכער און פֿון אָט די זשורנאַלן האָבן זיי יעדן מאָל אַרויסגענומען אַן אַרטיקל און אַרטיקלען און אָפּגעדרוקט אַ נומער פֿון שריפֿטן. דערפֿאַר רוף איך עס אַ רידער דיידזשעסט. אין שריפֿטן האָבן זיי געדרוקט אַרטיקלען וועגן ייִדישקייט פֿון ביכער און זשורנאַלן און אויך אַרטיקלען וואָס מענטשן האָבן צוגעשיקט בעת זייער לעבן אין בוענאָס איירעס. למשל, דער אַרטיקל וועגן רב אריה לעווין, דער רבֿ פֿון די אסירים, האָט אָנגעשריבן מרדכי שטריגלער. כן. אפֿשר וועט קומען אַ צײַט, ווען עמעצער וועט אָנשרײַבן אַן אַרבעט וועגן דעם זשורנאַל שריפֿטן, צוליב דעם פֿאַקט, וואָס אין דעם אונטערטיטל שטייט זשורנאַל פֿאַר אינטעגראַלער ייִדישקייט. און איצט וויל איך געבן אַן אמתן רעאַליסטישן בײַשפּיל פֿון אַ צוגאַנג צו ייִדישער דערציִונג, צו ייִדישער אינטעגראַלער דערציִונג. און מיר האָבן גערעדט וועגן אָט דעם, אָט דער אינסטיטוציע. איך האָב איר נאָר נישט אָנגערופֿן אַ אינסטיטוציע פֿאַר אינטעגראַלער ייִדישער דערציִונג, אָבער דאָס איז זי טאַקע געווען. און דאָס איז דער סעמינאַר פֿאַר ייִדישע לערער בײַ דער קהילה פֿון בוענאָס איירעס, וואָס איך האָב וועגן איר שוין געזאָגט אין אונדזערע טרעפֿונגען, אַז אַזאַ מאָדעל עקזיסטירט נישט אין דער גאַנצער ייִדישער וועלט און אויך נישט אין מדינת ישראל. דער סעמינאַר פֿאַר לערער בײַ דער ייִדישער קהילה אין בוענאָס איירעס, וווּ איך האָב געלערנט במשך 6 יאָר, זינט איך בין געווען 11 יאָר אַלט, און ביז איך האָב באַקומען מײַן דיפּלאָם ווי אַ ייִדישער לערער פֿון אָנפֿאַנג שול. איז געווען טאקע אפשר די איינציגע אינסטיטוציע וואס איך קען אין דער געשיכטע פון יידישער דערציאונג אין צוואנציגסטן יארהונדערט, וואס איז געווען א אינטעגראלער סעמינאר פאר יידישע לערער. און פארוואס רוף איך דאס אזוי? ווייל דארטן, ווי איך האב אייך שוין אפשר געזאגט, האבן מיר געלערנט ארום 5 שעה א טאג במשך 6 יאר אלע טאג פארשיידענע קורסן וועגן יידישקייט מיט ספעציאליסטן, לערער ספעציאליסטן, וואס האבן באקומען זייער דיפלאם אין מזרח אייראפע. דארטן האבן מיר געלערנט חומש און יידישע ליטעראטור און העברעאישע ליטעראטור און משנה און תנך, you name it. און דערפאר מיין איך, אז טאמער וואלטן מיר געהאט היינט צו טאג אין מדינת ישראל אזא אינסטיטוציע, וואלטן מיר געקענט רעדן וועגן א יידישער א דערציאונג ביי יידן, א אינטעגראלע יידישע דערציאונג, אבער מיר האבן נישט. און אויך נישט אין דער יידישער וועלט. איך וויל זאגן, אז the National Yiddish Book Center קלייבן א סך ביכער. אויב קלייבן זיי די שריפט זשורנאלן אויכעט? זיכער. אדער ווייל, זיכער. איר פארשטייט, אז דער היינט צו טאג, the National Jewish Book Center איז די איינציקע האפענונג מיינע צו באקומען אלע גענג פון אלע 30 יאר, כן? אבער ווי איר פארשטייט, דאס איז אן ענין, וואס מן הסתם דארף קאסטן געלט. איך מיין נישט, אז זיי וועלן דאס מיר שיקן. אפשר יא, כן? אבער זיכער, איך בין זיכער, אז אפילו אין דער נאציאנאלער ביבליאטעק אין ירושלים קען מען אפשר געפינען א גרויסן טייל פון די נומערן, וואס זענען דערשינען אין בוענאס איירעס. אבער ווי איר פארשטייט, דאס איז א endeavor, דאס איז א אימפרעזע, זיך פארנעמען מיט אויפקלייבן און אויספארשן. ווען איך וואלט געוואוסט, אז עמעצער איז גרייט צו אנשרייבן א MA ארבעט אדער א דאקטאראט, כן, וואלט איך אים געהאלפן. אבער אפשר קענען מיר א קוק טאן אויף איינער פון די שריפט, די שריפטן-זשורנאל? איינער ווי א ביישפיל. Yeah, like a פאטאקאפיע פון אן ארטיקל. נישט נאר פון אן ארטיקל, נאר פון א גאנצן נומער, כדי צו זען, ווי אזוי ער איז געבויט. און דער אמת איז, אז אייער געדאנק איז א וויכטיקער געדאנק, און איך מוז קלערן, ווי אזוי איך קען אייך צושיקן, כן? איך וואלט געדארפט פאטאקאפירן. איך געדענק נישט, אויב איך האב פון די ערשטע נומער, ווייל אין דעם ערשטן נומער, למשל, איז צבי שווארץ שרייבט דארטן זיין גאנצן צוגאנג אן אריינפיר, פאר וואס ער הייבט אן ארויסגעבן שריפטן. איך דאנק אייך פאר דער אידעע. עס קען זיין, איך דארף קאנטראלירן, אויב איך האב ביי מיר אדער צי איך קען. ווי ווי פלעגט זאגן מיין באבע דערקאזשען, to, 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 להשיג, כן? דערקאזשען דעם ערשטן נומער און פאטאקאפירן און אייך צושיקן, ווייל דאס וואלט געווען א זייער גוטער רעזומען פון דאס וואס מיר רעדן וועגן אינטעגראלער יידישקייט. כן? אני רוצה לומר משהו. כן, שלמה. עכשיו כשדיברו על לימודי ליבה והחרדים ועל ההסכמים הקואליציוניים, אני למדתי שיש חסידויות שבכל זאת לומדים לימודי ליבה ומגישים לתעודת בגרות. אולי אני טועה, אבל ככה אני הבנתי. אם הדברים הם כך, כפי שהבנתי, אז יש לך פה דוגמה של חינוך אינטגרלי. בגלל שהם מלמדים ביידיש, זאת אומרת, יידיש זה השפה העיקרית שם, הם חייבים ללמוד עברית והם חייבים ללמוד ספרות עברית, ותלמוד כמובן, אז, אז יש לך את הכל. לא, אין לי הכל להגיד לך למה. אין לי הכל מכיוון שאני לא ראיתי את תוכנית הלימודים שלהם. אני גם לא. ראיתי, עוד לא ראיתי שזה דבר ממשי, אני יודע שמדברים על זה. אני חושב שבחסידות, אני מנסה להיזכר, כן, דיברו על זה, אבל מדיבור ועד למעשה, לא, ועד לתוכניות, ברגע שאוכל לראות גם תוצאות וגם תוכנית הלימודים, אז נוכל לדבר על זה. כן? אני רוצה להגיד משהו. כן. יש לי משפחה שאני מכירה, там די טוב, הם שני מורי מתמטיקה, כן. לחמש יחידות, הם כן. חרדים כן. ומלמדים בבתי ספר תיכון, כן. כמובן שזה לחרדים, כן. אבל אני לא בטוחה ששם לומדים יידיש, כי הם, נדמה לי שליטאים, אני לא כל כך... לא, זה לא רק יידיש. זה שהם מלמדים מתמטיקה לא קשור לעניין שלנו. ודאי שחשוב ללמוד מתמטיקה וכל מיני מקצועות כלליים. אני מדבר על מקצועות ביהדות. במקום שהם מלמדים, השאלה, כן, מה מלמדים ממדעי היהדות? תראו, אתם צריכים להבין דבר אחד. דער, דער, ווי וואלט איר געזאגט אויף יידיש, דער קאנפליקט אין יידישן פאלק, וועגן יידישקייט, איז אזוי טיף, אז יעדער סיסטעם פון יידישער דערציאונג פארנעמט זיך נאר מיט א טייל פון יידישקייט. יידישקייט איז נישט נאר יידיש, יידישקייט איז נישט נאר העברעאישע ליטעראטור, יידישקייט איז נישט נאר תלמוד, יידישקייט איז נישט נאר חרדיות, יידישקייט איז אויך יהדות קונסרבטיבית, און יידישקייט איז אויך יהדות רפורמית. אבער ביי יידן אנערקענט מען נישט דאס, ביי יידן שלאגט מען זיך ביז בלוט, דו ביסט נישט קיין חרדי, דו ביסט נישט קיין ארטאדאקס, דו ביסט נישט קיין קאנסערוואטיווער, און אזוי ווייטער, און ביז דאס יידישע פאלק וואס וויל דערציען די קומענדיגע דורות וועט נישט פארשטיין אז יידישקייט היינט צו טאג איז פלוראליזם, וועט גארנישט העלפן. דאס איז דער פראבלעם. דער פראבלעם איז נישט אויב מען לערנט יידיש אדער נישט יידיש. דער פראבלעם איז אויב אין דער דערציאונג אין מדינת ישראל, אויב שר החינוך, ווי זאגט שלמה, איסתרא בלגינא קיש קיש קריא. דער נאָמען פֿון אונדזער שר־החינוך איז קיש, און ער איז נישט קיין דערציִער. ביז אונדזער ממשלה וועט נישט פֿאַרשטיין, אַז אין אַ, אַ מיניסטער, וואָס איז אַ פּאָליטיקער און נישט אַ מומחה אין דעם תּחום פֿון זײַן מיניסטעריום, טויג אויף 10 כּפּרות. דאָס איז דער פּראָבלעם. טוב. איך וויל זאָגן, אַז איך האָב פֿינף זשורנאַלן, וואָס הייסט גרינינקע ביימעלעך. נו, דאָס איז זייער אָריגינעל פֿון ווילנע, 1937 און 1938. איך האָב זיי געקויפֿט, אפֿשר פֿינף פֿאַר אַ דאָלאַר אין אַ קעסטעלע, אין אַ בוך sale, like a book sale. און דאָס איז פֿאַר מיר געווען אַזאַ אוצר. אַ סורפּריז. יאָ, און חווה ראָזענפֿאַרב האָט געשריבן עפּעס אין דאָ, יאָ. נחמה. יאָ. איך אני אומר, ווי זאָג איך, you are a thesaurus of questions and of findings. Oh. דאָ, איך זע. איין מאָמענט. צי ווייסט איר, נחמה, אַז אַ דאָקטאָראַנטין מײַנע האָט געשריבן אַ דאָקטאָראַט וועגן גרינינקע ביימעלעך? יאָ, איך, אַ פֿרוי, יאָ? אַ פֿרוי? יאָ. כן. און, און, און עדינה בראל, דאָקטאָר עדינה בראל, האָט געשריבן אַ דאָקטאָראַט וועגן זשורנאַל פֿון קינד, פֿאַר קינדער, אַרײַנגערעכנט גרינינקע ביימעלעך. און אָט דער דאָקטאָראַט, בײַ מיר זענען געבליבן אַ פּאָר נאָך עקזעמפּלאַרן, און איר דאָקטאָראַט איז איינער פֿון די וויכטיקסטע פֿאָרש־אַרבעטן וועגן דער קולטור בײַ ייִדן אין דער דערציִונג פֿון ייִדן אויף ייִדיש צווישן ביידע וועלט־מלחמה אין קינדער־זשורנאַלן. כן. איך זע אַ בילד און אונטער דעם בילד, עס איז געשריבן, די טירן פֿון אָרון־קודש אין דער ווילנער שטאָטשול. יפה. יאָ. יפה. אָבער עס איז נישט אַזוי גרינג. די קינדער, וואָס האָבן דאָס געלערנט, דאָס איז פֿאַר אונדז, אונדז הײַנט־צו־טאָג דערוואַקסענע, מע דאַרף אַוודאי קענען אַ גוט ייִדיש. לא, נחמה, you are out of focus. I'm out of focus? I'm looking at the Yiddish. I'm If I at understood you, Nechama, you are not understanding what we are speaking about. Oh, okay. You said, tell me if I understood what you said. You said that גרינינקע ביימעלעך is written in a Yiddish which is out of the reach of children. No, no. די קינדער אין די יאָרן אין ווילנע האָבן דאָס אַוודאי געקענט לייענען. Ah, okay. אָבער הײַנט־צו־טאָג, וואָס קינד קען עס איז איך, no, איך טראַכט, אַז די קינדער אין די צײַטן, וואָס האָבן דאָס געלערנט, זייער ייִדיש איז געווען אויף אַ הויכע ניוואָ. ניין, זייער ייִדיש איז נישט געווען אויף הויכע. דאָס איז דער ייִדיש פֿון פֿאָלק. דאָס איז דער ייִדיש, וואָס ייִדן האָבן גערעדט און פֿאַרשטאַנען צווישן ביידע וועלט־מלחמות. Here, I see, פֿאַר דײַנע עצות מיט דײַן טירחה. I mean, I don't even know what טירחה means. It's probably No, Hebrew. No, זה, נחמה. דאָס וואָס איר וויל זאָגן, ווילט זאָגן, איז אַז אַ קינד אין ווילנע אין ביידע וועלט-מלחמות פֿאַרשטייען נישט דעם וואָרט טירחה? אַוודאי פֿאַרשטייען זיי. יאָ, דאָס איז נישט קיין הויכער, רגע, נחמה. פֿאַר מיר דאָס איז אַ הויכער. תקשיבי לי רגע, את מערבבת, איר פֿאַרמישט הײַנט און דעמאָלט. דעמאָלט, העברעיִשע ווערטער זײַנען געווען אַ באַשטאַנדטייל פֿון דעם ייִדיש פֿון אַלע ייִדן אין ווילנע. נישט פֿון, דאָס איז נישט קיין הויכער ניוואָ, ניוואָ, דאָס איז אַ ייִדיש וואָס אַלע ייִדן האָבן פֿאַרשטאַנען. העברעיִשע ווערטער אין דעם ייִדיש פֿון ווילנער ייִדן, און נישט נאָר פֿון ווילנער ייִדן, איז געווען אַ באַשטאַנדטייל פֿון זייער ייִדיש. What happened, what's happening with what we are speaking is that it is difficult for you, and I can understand it, that Hebrew words were a part and parcel of the Yiddish of the Vilna Jews, of everyday life. Okay? Okay. כן. איך פֿאַרשטיי וואָס איר זאָגט, אַז הײַנט צו טאָג קענען מיר ניט פֿאַרשטיין אַפֿילו ווען מיר רעדן אָדער לייענען ייִדיש. אָבער דאָס איז ווײַל, נישט ווײַל ייִדיש, ווײַל העברעיִשע ווערטער זענען אַ הויכן ניוואָ אין ייִדיש, נאָר דאָס געשעט ווײַל ס'איז נישטאָ קיין אינטעגראַלע דערציִונג הײַנט צו טאָג פֿון מענטשן וואָס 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 לערנען ייִדישקייט. דאָס איז די טראַגעדיע פֿון הײַנט צו טאָג. מיר פֿאַרלירן יעדן מאָנאַט און יעדן יאָר מער און מער קאָנטאַקט מיט דער ייִדישער שפּראַך, וואָס פֿאַר ייִדן פֿאַר דער צווייטער וועלט-מלחמה זײַנען געווען נאַטורעלע טאָג-טעגלעכע זאַכן. דאָס איז איינער פֿון די פון די נצחונות פון היטלערן און פון די דייטשן, וואס זיי האבן חרוב געמאכט נישט נאר דעם אידישן פאלק און דערשטיקט און דערהרגעט זעקס מיליאן אידן, זיי האבן געמאכט צונישט און חרוב געמאכט די אידישע קולטור. טוב, איך וויל, איך וואלט געוואלט, אויב עס זענען נישטא מער פראגעס אדער קאמענטארן, וואלט איך געוואלט צוריקגיין צו חיים גראדע און ענדיגן לייענען זיידעס און אייניקלעך. שלמה, אתה יכול להעלות על אני המסך? יכול, אני יכול כמו תמיד לנסות, תכף נראה. אוקיי. כן. עמוד 43. רגע, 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 עוד לא. כן, אני גם בפעם שעברה אמרתי שלפגישות האחרונות שלנו על גראדה, כדאי להכין את הדבר לפני שאנחנו פותחים, כדי שלא נבזבז זמן בחיפושים באמצע. כן. אני מזכיר לכם, עד ששלמה ימצא את עמוד 43, איך דערמאָן אײַך, ביז שלמה וועט געפֿינען זײַט נומער 43, דערמאָן איך אײַך, אַז איינע פֿון די צענטראַלע שטודיר-פֿראַגעס, וועגן וועלכע מיר ווילן רעדן בײַם סוף פֿון זיידעס און אייניקלעך, איז ווי אַזוי ענדיקט חיים גראַדע די דערציילונג? ווײַל מיר האָבן געלייענט, אַז הירשל און שלוימענע און שלוימעלע פֿאָרן אַוועק קיין קלעצק. דאָס הייסט, אַז די דערציילונג זיידעס און אייניקלעך ענדיקן זיך, און די זקנים שטייען און קענען נישט רעדן, ווייל זיי ווייסן אז זיי וועלן בלייבן אין בית מדרש ישן אן לערער, און זיי גייען צוריק, זיי קריכן ווי גראדע זאגט, צוריק צו זייערע שטענדערס. און זיי באַהאַלטן זיך הינטער די שטענדערס. וואָס דאַרף מען מער? די, די דערציילונג ענדיקט זיך. איז די פֿראַגע, וואָס האָט גראַדע צו זאָגן, כּדי ענדיקן די דערציילונג? האָבן מיר געלערנט אַ פּאָר שורות צו ענטפֿערן אויף דער פֿראַגע, און גראַדע זאָגט, און די זון איז נאָך אַ מאָל אַרויס און האָט ווײַטער מיט אירע שטראַלן באַלויכטן דעם בית-מדרש ישן. דאָס הייסט, דאָס איז אַזוי ווי אַ סיום, אַזוי ווי אַן ענדע, אַ אומעטיקע ענדע פֿון אַ דערציילונג. דער בית-מדרש ישן איז געבליבן ליידיק, קיינער לערנט מער נישט דאָרטן. און די פֿראַגע איז, וואָס וועט ער נאָך זאָגן ביזן סוף פֿון זײַט 43 און האַלב 44? איז שלמה וועט איצטער פֿאַר אונדז אַוועקשטעלן זײַט כן, 43. אני העליתי את זה, אני רק מגיע עכשיו לעמוד. אתם רואים את החומר? ורה, את רואה? Yes, כן. כן, כן, רואים. כן, אז רק רגע אחד, אני כבר מגיע ל-43. יופי. זה כדאי לעשות בפעם הבאה, לפני התחלת הפגישה, כדי שלא אצטרך, אם כי דווקא זה עוזר, שאני מחזיר אתכם לאיפה שאנחנו נמצאים, אבל יותר טוב שמיד נוכל לגשת לסיים הנה, את הסיפור. אני בעמוד 43. כן, האם אתה זוכר איפה הפסקנו? אני חושב שאנחנו בשתי השורות האחרונות. אַ צווייטע... לא, לא אַ צווייטע צווייטע, לא, אתה לא, לא ורשני, אַ צווייטע. אַ צווייטע זאָקן אין האַלב וואַכן דרימל, כאן אנחנו צריכים להתחיל. תתחיל לקרוא. אַ צווייטער זאָקן אין האַלב וואַכן דרימל. לא וואָכן, וואַכן. וואַכן דרימל. אַ צווייטער זאָקן אין האַלב וואַכן דרימל, כן? זעט דער די שטיבלעך אויף די קבֿרים פֿון ווילנער מורה הוראה, רב שלוימעלע און שטאָט־מגיד רב הירשעלע. האם, את זה לא קראנו. נכון. איך מתחילה הפסקה קצת קודם? הפסקה שקודם היא מתחילה די זקנים חלומען, חלומען. חלומען, האַלב, האַלב. האַלב אויף דער וואַך, אויף דער האַלב אין דרימל. זו פסקה גדולה. כן, אז את זה כן קראנו. אז די זקנים חלומען, האַלב אויף דער וואַך אין דרימל. הזקנים חולמים חצי ערנים בזמן שהם מנמנמים. תמשיך הלאה משם. זה כבר קראנו את הכל. איציקלס... אני רוצה להיוודע, כן. איציקלס געוועזענער רבי גיט זיך מיטאַמאָל אַ וועק איבער אַן איבערגעשראָקענער און טאַפּט זיך די באָרד. די באָרד, אוקיי. אז הרבי של איציקל פתאום מתעורר בפחד, כן, וממשמש בזקן. עד שם הגענו. המשפט הבא נראה. אין זײַן פֿאַרשלאָפֿענעם מוח האָט זיך אַרײַנגעפּלאָנטערט און צעשמוסט, צעזשומעט ווי אַ פֿליג אַ נאַרישער געדאַנק. צעזשומעט און זיך צעזשומעט ווי אַ פֿליג, כן? אַ נאַרישער געדאַנק. עד פה. נחמה, אמרנו שאת תקראי עוד פעם את המשפטים האלה. אוקיי. די זקנים חלומען האַלב אויף דער וואַך און האַלב אין דרימל. איציקלס געוועזענער רבי גיט זיך מיט אַ מאָל אַ וועק איבער אַן איבערגעשראָקענער און טאַפּט זיך די באָרד. מיר האָבן גערעדט וועגן the verb here, what the verb is, right? Which verb? We talked about where the verb is here. Which verb? איזה verb? גיט איבער? No. גיבן זיך איבער, no? כן. I seem to remember. Is that the verb? Right. Okay. That's one, the first verb, כן. תקראי גיט זיך איבער ומה המילה הבאה? אַן איבערגעשראָקענער און טאַפּט זיך די באָרד. טאַפּ, טאַפּ is the other verb, right? טאַפּט זיך די באָרד, כן. זאת אומרת, הוא מתעורר פתאום, ער וועקט זיך איבער מיטאַמאָל, און טאַפּט זיך די באָרד, והוא ממשמש בזקן. תמשיכי הלאה. אין זײַן פֿאַרשלאָפֿענעם מוח האָט זיך אַרײַנגעפּלאָנטערט און צעזשומעט ווי אַ פֿליג אַ נאַרישער געדאַנק. תנסי לתרגם את זה. אחרי שהרבי מתעורר פתאום, כי קודם הוא ישן, כן? Okay, אין זײַן פֿאַרשלאָפֿענעם מוח, in his sleepy state? In his sleepy crane, in his sleepy מוח. Brain. brain. Brain, okay. In his sleepy brain, כן? האָט זיך אַרײַנגעפּלאָנטערט און צעזשומעט ווי אַ פֿליג. כן. Oh, okay, אַרײַנגעפּלאָנטערט זיך, when you just fall into something, like fall No, into... לא, in his brain, כן, האָט זיך אַרײַנגעפּלאָנטערט, הסתבך, entered and lost his way, a fly. און צעזשומעט ווי אַ פֿליג. כן, סליחה, not a fly, but a געדאַנק, at the end of the sentence. You So mean in his something was buzzing around Yes. his head like a fly? An idea, right, an idea began buzzing in his brain like a fly. אַ נאַרישער געדאַנק, a foolish Stupid. or a silly, A stupid, thought. A stupid Stupid. thought. Okay. Yeah. בעת איציקל האָט בײַ אים געלערנט, האָט ער אים פֿאַרגעסן זאָגן, אַז אויב ער וועט אויך זומערצײַט אַרויפֿגיין אין בית־מדרש, וועט ער תּשעה באָבֿ מעגן וואַרפֿן שטעכלקעס און ווילדע שישקעס די ייִדן אין די בערג. אין די תנסי בערג. לתרגם, כן, אין די בערג. That was a very difficult long sentence. Okay. בעת איציקל האָט בײַ אים געלערנט, at while, בעת. while, בעת, while? In the time when. In the time when בעת. Itzikol learned, wait, learned from him or with him? With him. By him. Okay, with him. האָט ער אים פֿאַרגעסן זאָגן, he forgot to say to him, Yes. אַז אויב ער וועט אויך זומערצײַט אַרויפֿגיין אין בית־מדרש, that if he will also summertime go, went up to the בית־מדרש, went up will to come the to learn in the בית־מדרש. וועט ער תּשעה באָבֿ מעגן וואַרפֿן שטעכלקעס. He will, Tisha B'Av, he will have to, or he must or something. I don't No, know no, what. But he will be able to throw. What's שטעכלקעס? I don't know. שטעכלקעס, this is a kind of a kind of געוויקס, Oh, a so kind of thing which grows, and when you throw it to a Jew with a bird, it sticks to the bird. It's a kind of what children love to do to older persons in order to bother them a little bit. Oh, that's not nice. That's Okay. very nice for the children. And adhesive plant. Passive aggressive. Okay. Not aggressive, adhesive. A plant with glue. Oh, אוי. What do you mean, glue? דבק. Ah, a plant. A plant which sticks to the beard To of the beard. someone. And this is a reward Itzik will receive if he will learn also in the summer. און ווילדע שישקעס. ווילדע שישקעס. ווילדע שישקעס is kind of אצטרובלים. I don't know how to say it in English. It's a plant also, which sticks all also because it has, it is זה לא חלק. It's the fruit, it is the fruit of pine. Oh, from a pine tree. Oh. Yeah, so when you throw it, it sticks to the bird. And this is a kind of reward the Rebbe will give Itzikl, because Itzikl loves to be a שובב, to do things which are not accepted. Yeah, that Like this a, will be a like a פרופסור, truck. הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. כן, אנחנו גמרנו כאן. לא, 7:30. כן, כן, אמרנו, גמרנו כאן. ביום שני, 5:15 לקשקש ו-5:30 נקליט. אני מודה לכם מאוד, אבל ביום, אני מבטיח שביום שני איך זאָג צו, אַז מאָנטיק הייבן מיר אָן לערנען ביזן סוף. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה. שיינעם תודה דאַנק. רבה, תודה רבה לכולכם. ושלמה על ההקלטה, ושלום דניאל ווורה. אַ גוט שבת. אַ גוט אַ גוט שבת. אַ גוט שבת. להתראות. אוקיי, זײַט געזונט. להתראות. כל טוב.